I lomalagi na itikotiko vakaturaga loloma, na loqi tabu sara mai lagi. Jiova na neimami Kalou, na Kalou e tautubu, na Kalou e taumudu. Kemuni saka na Alifa kei na Omeka, na kena ivakatekivu kei na kena ivakataotioti, na kena iliuliu kei na kena imurimuri. Na Kalou sa cecere sara ka sega ni lolovira. Kemuni saka na uluna ka sega ni buina. Na Kalou levu, na Kalou tabu, na Kalou yalosavasava, na Kalou yalododonu. Kemuni saka na emeni, ko ni sa dau tukuna na ka dodonu ka dina. Ko ni sa sega ni dau lasu, ko ni sa sega ni dau vosa lasu. Sa sega ni kune na gusumuni na dauveivakaisini. Ko ni sa sega ni tamata mo ni dau veivutuni. Apa Tamaqu, ena mataka ni Siga Tabu edaidai, keimami vakavinavinaka ni soli tu vei keimami na bula vinaka. Vinaka vakalevu na loloma levu, vinaka vakalevu na nomuni dau yalovinaka ka dina. Vinaka vakalevu na nomuni dau vosavosa vakadede, vinaka vakalevu na nomuni dau lomasoli. Vinaka saka vakalevu na nomuni loloma e savu, na nomuni loloma e tawelani kei na nomuni loloma e taumudu. Mataka saka ni Siga Tabu edaidai, keimami vakavinavinakataka, vakadinadinataka na nomuni vosa. Ni sega ni lasu, e sega ni druka ni kaya. A loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou. Qori na isolisoli wale ga ni Kalou. Siga Tabu edaidai na neimami Kalou, keimami sa duavata ka lomavata. Me keimami sa cabora tiko vei kemuni na neimami soqoni na siga levu edaidai. Vata kei iratou na isoqosoqo lotu na UK South vakaviti SDA Church mai Igiladi. Keimami sa cuva masu kina, neimami sa kerei kemuni mo ni sa vakaveitaliataka neimami bula kei na soqoni oqo, mo ni sa tiko na kena itekivu, ni tiko e loma, ni tinia tale ga, mo ni rokovi, ni dokai, lagiti tiko ga edaidai. Keimami cuva masu ena vakavinavinaka. Keimami kerekere saka tiko yani vei kemuni ena yaca i Jisu, ko saka na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Emeni. Siga Tabu vinaka tale vei keda na lewe ni lotu ena mataka vinaka ni siga edai. Kaya tiko vaqo na vola i Malakai wase 3 tikina e 16. Ena gauna era dau veitalanoa kina ira na luve ni Kalou, se me ra vakanananu ena veika e rokovi kina na Kalou, e volai sara tu ga dua na kena ivola ni veivakananumi e lomalagi. Kau okata kina me noqu na kalougata ena mataka vinaka ni siga edai meu na usui keda tiko ena kena vakadewataki na veikidavaki vakalomalagi vei keda ena mataka vinaka ni siga edai. Tou mada vakavinavinakataka na Kalou niu rawa ni raici keda vakaveitacini, mataveiwekani, eda rairai bulabula, rairai savasava, ka mamarau ni da mai rawa ni vakatara tu na Kalou me da mai sota tu ena vatavata ni Zoom ena mataka vinaka ni siga edai. Au na via veikidavaki sara tiko yani kina vei keda na mataka vinaka oqo, tou mada kidavaka tiko na le tolu vakalou, na Tamana, na Luvena vaka kei na Yalo Tabu. Na mataka vinaka ni siga edai, na agilosi yalo savasava era ukutaka tu na nona iserau ka ra cakacaka sara tu vakadodonu ena nodra rokova, doka na veika sa lesi ira kina na Kalou. Kidavaki tu na matanitu ni Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Kidavaki tale tu ga na veimatuvale yadudua. Au raica tiko ni qo na matuvale mai na Midlands, matuvale nei Aunty Meme, Tausuka vata iratou na gone, Matasevu, matuvale nei Tamai Faith. Kidavaki vakadudua tiko nomudou matuvale. Tiko tale ga karua Tokula ena mataka talei vinaka ni siga edai. Vakalailai tale ni na North, vakabauta tiko sara mai kina o Tatawaqa. Turaga tau, sa kidavaki tale tu ga nomu bula kei na nomu matavuvale ena mataka vinaka ni siga edai. Au raica tale ga ni tiko vata kei keda o Tau Jima. Kidavaki tale tu ga nomu bula kei na nomuni matavuvale ena mataka vinaka ni siga edai. Matavuvale nei South, na matavuvale nei Tamai Epi, Tinai Epi, Au raica tiko ni vaka vei au tauyauna tale beka ga tiko qori karua. Io, kidavaki tale tu ga nomudou bula vakadudua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, mataka vinaka ni siga edai. Matavuvale nei tinai Jos, vaka kina vei tamai Jos, vaka kina vei rau na gone. Kidavaki tu, vakavinavinakataki tu mata na kena dou soli tu na iyau kei na nomudrau Zoom account me keimami vanataka na lewe ni lotu ena mataka vinaka ni siga edai. Ira na lalai era tiko maliwai keda tale ga, kidavaki tu kemuni na luve ni Kalou lomani ena mataka vinaka ni siga edai, e. Era kauta mai ira na energy ni da raici ira na luveda ni ra tiko maliwai keda. Kauta mai ira na mamarau, so na gauna era na vakavuna tiko na kena yavavala tiko na kosakosa loma ni lotu. Io, qo na nodra ivalavala na gone, noda itavi meda dau vakaraici ira sara ka tuberi ira ena veika vakalomalagi ena mataka vinaka ni siga edai. Ni rai tiko mai na lewe ni lotu, au vakabauta e sega ni matavou, levu sara vei keda e sa sota veitalatala oti nona gade i Jamani. Keirau a qai sota mate ni gauna nona gole i Jamani, au a raici talatala kina. Io, qo sa dede sara na gauna au sa qai raici talatala tale. Ni tiko maliwai keda na mataka vinaka ni siga edai. I mata au via taura tiko na gauna tale oqo meu na busui keimami tiko na lewe ni lotu, meu na kidavaki kemuni tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka, vinaka. Ka rekitaki ka marautaki ni rawa ni keimami raici kemuni dua na duru kilai levu ena lotu ni Kavitu, ni se bulabula vinaka. Ka keimami marau na luvemuni, na makubumuni, tu sara yani qo vakayawa. Ni rawa ni o ni vagalalataki kemuni, nomuni nanumi keimami tu mai, me keimami mai rogoca na domo ni Kalou ena mataka talei vinaka ni siga edai. Sega ni guilecavi o Rajini, vaka kina vei iratou na matavuvale. Au a rogoca tiko ni so beka na gone lalai ni ra vosavosa tiko na background nodatou ra veitalanoa tiko ya, sa kidavaki tale tu ga yani. Iratou na lalai dou tiko vata beka qori i vale. Ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Au vakabauta sa keda kece sara beka ga na tiko rawa oqo sa da kidavaki ena mataka vinaka ni siga edai, vei ira na qai muri tiko mai, sa na vakaliligi toka na vosa ni veikidavaki ena katuba ni vatavata oqo na Zoom platform, ka sa ra nanumi tale tu ga ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu na mataka vinaka ni siga edai. Sa vinaka na sere ga sa taravi, au na qai kerea ga, kerea ni na qai play-taki ga mai, rawa ni da na tu cake me da na laga vata na noda matanisere. Vinaka, kerea ga kerea ni lolou sobu ga na uluda. Tekiduru, kevaka e rawa ni tekiduru. Se ko ga just adopt a comfortable prayer position while we bow our heads for a word of prayer. Da masu mada. I Jiova saka na neimami Kalou, na Kalou lagilagi, Kalou qaqa. Turaga, o ni bula mai na ivakatekivu, Turaga, o ni sa solia vei keimami na ilesilesi, o ni sa digia tu, Turaga, na veika o ni sa tuvana me keimami na rawata kina, Turaga, na veika vakalomalagi. Mataka vinaka ni siga edai keimami sa bai mai tiko vakasoqoni vata ena nomuni Siga Tabu me keimami mai rogoca na domomuni. Turaga, ni liutaki keimami, ni dolova na matai keimami vakayalo, solia vei keimami, Turaga, na yalo e malumu, me rawa, Turaga, ni keimami na ciqoma kina ka raica, Turaga, na veika o ni sa vinakata mo ni vakalougatataki keimami kina. Au cabora na nodra bula na isolisoli vei kemuni. Ni taqomaki ira, viribati ira ena nomuni buka waqa ena vakataotioti ni gauna oqo. Veika sa solia tiko mai vuravura sa kaukauwa sara, sa na rawata ga, Turaga, na nomuni veiliutaki. Bula na italatala kei na nona matavuvale. Turaga, ni vaqa vakayalo ni sa vakarautaka me keimami mai vakani kina na luvemuni. Vakabauta, Turaga, ni na keimami mai vakamamautaki sara vakavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na veigacagaca, Turaga, ena vakayagataki ena Zoom platform, na veika lalai tale eso, Turaga, keimami sa laiva ga vei kemuni mo ni na qai taura, Turaga, ni vakadeitaka na yalo i keimami. Kauta tani, Turaga, na yalo, Turaga, ni tawa vakabauta. Biuta i loma i keimami na yalo sa dei tiko. Sa qai masu sega tale e dua na yaca tale ni Luvemuni Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula dina e dua bau ga. Amen. Sa vinaka, volai tiko na tithe and offering. Na da gauna tiko ni tithe and offering. Io, tiko na nodatou account dau vakayagataki tiko me biu mai kina na nodatou tithe and offering. E vakaraitaka ga na soqosoqo e taura ga na offering, e. Na nodatou ikatini me kau tiko ga vei na nodatou local church. Na vanua e tou lotu kina, e. I ke e tauri ga i ke na nodatou offering. Kena levu tiko ga. Sa tiko ga qori na account. Io, sa vinaka. Tou sa na toso sara yani vei na nodatou next slide. Na ka e nodatou scripture reading. Kerea ga kerea ni na dolava na noda iVola Tabu ena Tiko Voli mai na Lekutu, wase 14. Tekivu tiko mai na wiliwili ena tikina e 26. Vakacegu ni sa wili oti na tikina e 35, e. Tiko Voli mai na Lekutu, wase 24. Vosoti au, wase 14, tikina e 26 kei na 35, e. Numbers 14:26 to 35, e. Children, in your Bible, the book of Numbers, chapter 14, verse 26 to 35. I will be reading the Fijian version. Vaka tiko na kena rorogo: A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova, ka kaya, Me vakaevei na kena dede meu vosoti ira na isoqosoqo ca oqo? Era dau didi vei au. Au sa rogoca na nodra didivaki au ko ira na Isireli. Mo kaya vei ira, sa kaya ko Jiova, Me vaka na kena dina na noqu bula, au na kitaka vakaidina vei kemudou, me vaka dou a kaya ena daligaqu. Na yagomudou ena bale ena vanua liwa oqo. Ia ko i kemudou kece ga sa wili, me vaka na nomudou iwiliwili kece ga, kemudou sa yabaki 20 ka levu cake, o i kemudou sa didi vei au. Dou na sega sara ni yaco ki na vanua ka'u a dulaka kina na ligaqu, me'u vakatikori kemudou kina. Ko Kelepi ga na luve i Jifune, kei Josua na luve i Nuni. Ia ko ira ga na nomudou lalai dou a kaya era na vakabobulataki, au na vakayacori ira kina, a ra na kila na vanua dou a beca. Ia ko i kemudou ena bale na yagomudou ena vanua liwa oqo. Ia ko ira na luvemudou era na lako voli ena vanua liwa ka yabaki 40, ka kana rarawa ena vuku ni nomudou lako vakatani, me mate mada na yagomudou ena vanua liwa. Me vaka na iwiliwili ni siga dou a rai vanua kina, ia na siga e 40 ena dua na yabaki, me ka ni siga yadua. Dou na cudruvi tiko ena vuku ni nomudou ivalavala ca. Ia me 40 na yabaki, ia dou na kila na noqu duatani vei kemudou. O i au ko Jiova au sa vosataka. Au na kitaka vakaidina na ka oqo ki na isoqosoqo ca taucoko oqo, era sa soqoni vata me veivorati kei au. Ena lekutu oqo era na oti kina, ia era na mate kina. Sa mai wili rawa vei keda na nona vosa na Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Na kau sa solia sara tiko yani vei talatala. Siga Tabu vinaka. Siga Tabu vinaka. UK South Vakaviti SDA Church. Dou bula vinaka na isoqosoqo lotu, vinaka sara vakalevu na loloma, na veikauwaitaki. Au marautaka, vakavinavinakataka na nomudou veisureti. Au masulaka me vakalougatataki keda na Kalou ena Siga Tabu nikua. Sa vinaka vakalevu na veikidavaki, vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka vakalevu na veitauraki. Siga levu nikua eda sa na vakarau rogoca na vosa ni Kalou. Na vosa sa vakarautaka na Kalou na Yalo Tabu me noda. Me rawa ni vukei keda na noda ilakolako oqo, me rawa ni da laki tawana na vanua ko Kenani vakalomalagi, me vaka na noda ulutaga na Siga Tabu nikua. Noda ulutaga tiko ki Kenani ga. Mo dou nanumi Kenani. Me dou saka mada noda masu. Kerei meda masu. Ni tiko saka na Kalou na Tamai keimami saka mai lomalagi. Keimami na sega ni vakacauoca se vucesa. Me keimami dau masu ka masuta na yacamuni na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka ni sega tale e dua na Kalou mai lomalagi e vuravura oqo. Sa i kemuni ga, ni sa kaya na nomuni vosa, ni sa sega tale e dua na Kalou. Sa liu, sa sega e dua sa tautauvata kei au, ka na sega e dua me na taravi au. Keimami vakavinavinaka ni keimami masuti kemuni tiko na neimami Kalou ena Siga Tabu edaidai. Kemuni saka na neimami idrodro. Kemuni saka na neimami ivunivuni. Kemuni saka na neimami vakaruru. Keimami vakavinavinaka ni keimami dau ravi vei kemuni. Vinaka vakalevu na Siga Tabu nikua. Keimami sa masulaka na soqoni oqo na Kalou. Mo ni tiko kina ni vakaveitaliataka. Keimami cuva masu saka ena vakavinavinaka. Keimami kerekere tiko, sega na yaca tani, na yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami Turaga, neimami iVakabula. Amen. Sa oti e 430 na yabaki na nodra tiko vakabobula na Isireli mai Ijipita. Ena veisiga, ena veigauna, era dau tagi, era tagica na Kalou me yalovinaka. Baleta sa balavu, sa dede na nodra tiko vakabobula. Era sa vinakata me ra sa sereki, me ra sa vagalalataki, me ra sa lako yani ena vanua ka vosa ni yalayala kina na Kalou vei Eparama, vei Aisake, vei Jekope, vei ira na qase. Ia na Kalou sega vakadua ni guilecavi ira na nona tamata. Na veigauna ni ra tagi, veigauna ni ra masu, e rogoci ira tiko na Kalou. Ia kaya na iVola Tabu, na Kalou sa vakarautaka na ka kece ga me baleta na nodra vakarautaki na Isireli me ra biuti Ijipita me ra sa lako ena vanua o Kenani. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, sa yaco na gauna, me vaka eda sa wilika ena iVola Tabu, na gauna sa talai Mosese kina na Kalou me lako Ijipita vei Fero, me laki sereki ira na Isireli me ra sa lako ena vanua o Kenani. Ia na siga levu edaidai eda sa na rogoca na itukutuku oqo me rawa ni vukei keda ena noda bula vakalotu, noda bula vakayalo, noda ilakolako ki na Kenani vakalomalagi. Ena ikatini ni siga ni vula ko Epipi, ia ni oti ga na nodra vakarusai o ira na ulumatua, nodra vakamatei mai Ijipita ena kena mataka cake, sa kacivi Mosese o Fero, sa tukuna vua me ra lako tani, me ra kakua tale ni tiko Ijipita, me ra lako tani vakatotolo. Sa dua na ka na nodra levu ni marau na Isireli, baleta ni o Mosese e a kaya tiko vei Fero me sereki ira na Isireli dua na gauna dredre, baleta nona besetaka tiko o Fero me sereki ira na Isireli me ra lako. Ia sa yaco mai na gauna, sa kacivi Mosese o Fero, qai kaya vei koya me ra lako tani vakatotolo na Isireli, me ra kakua tale ni tiko Ijipita. Da kila vakavinaka na italanoa ena mataka ni siga oya. Sa kacivi ira na Isireli ko Mosese me ra sa lako mai na dua na vanua, ena dua na buca, me ra sa mai tu kina, me ra sa mai vakarautaki kina ena ilakolako, me sa biu na vanua o Ijipita, me ra sa lako na vanua o Kenani. Kaya na iVola Tabu, era sa mai tuva, era sa mai tu ena buca oqo. Sa qai vosa vei ira ko Mosese, qai kaya, ni raica, dou nanuma na siga oqo dou a lako mai kina mai Ijipita, mai na vanua ni veivakabobulataki, ni sa kauti kemudou tani mai kina ko Jiova ena ligana kaukauwa. Era sa vakarau tu na Isireli na itosotoso oqo. Baleta sa macala, sa matata tiko vei ira na ilakolako oqo, turaga kei na marama, sa veisereki na Kalou, sa na veiliutaki tiko na Kalou na ilakolako Ijipita ki Kenani. Ira na qase kei ira na gone, tagane kei na yalewa, sa vakasalataki ira ko Mosese me ra vau na tolodra, me ra vakaivava, me ra vakaititoko. Baleta sa vakarau na ilakolako oqo. Lakolako balavu, sega ni lakolako rawarawa, lakolako dredre tale ga. Kainaki ni ra sa mai tu ena buca, era sa mai tu vakamatavuvale, era sa mai tu vakaitokatoka, vakamataqali, vakayavusa. Eda wilika tiko na noda lesoni na bogi ena siga levu nikua. Sa wiliki na kedra iwiliwili o ira na yabaki 20 lako cake. Era wiliki o ira oqo, baleta ira oqo me ra tu vakarau. Kevaka sa mani kaba vakaivalu e dua na matanitu, baleta era na lako tiko ena ilakolako oqo, era na butuka, era takosova na nodra veiyalava na meca, ira na veimatanitu tani. Kevaka era sa na mani kaba mai vakaivalu, o ira na yabaki 20 lako cake, o ira oqo me ra tu vakarau, me ra veimaroroi, veitaqomaki kevaka era sa kaba mai vakaivalu o ira na meca. Sa wiliki na kedra iwiliwili. Kainaki na kedra iwiliwili ena tagane yabaki 20 lako cake, era lewe 600,000. O ira oqo era sa vakarautaki me baleta na ivalu. Sega ni wili ira na gone lalai, yabaki 19 lako sobu, vata kei ira na yalewa. Na kedra iwiliwili kainaki ni rauta e 3 na milioni. O ira na Isireli era sa tu qo. Sa biu na vanua o Ijipita me ra sa lako na vanua o Kenani. Qo sega ni lakolako lailai. Qo e dua na ilakolako levu. Qo e dua na matanitu sa lako tu qo. Sa rauta me rere ko Fero. Baleta a tubu mai, da rogoca na iVola Tabu, ni a tubu mai e dua na Fero sega ni kilai Josefa. Koya qo sa tuburi koya na rere, baleta e kila koya sa ra lewe levu na Isireli. Era tu qo na vanua o Ijipita. Ya na vuna o koya sa qai vakabobulataki ira. Baleta na nona vakasama, na nona vakanananu, kevaka era sa na kaba mai na meca, o ira tale ga na Isireli qo era sa na tovo vata kei ira. Sa na yaco mera na taura vakaukauwa na matanitu o Ijipita. Ya na vuna o koya sa qai vakabobulataki ira kina na Isireli. Ya na nona vakasama, ya na nona vakanananu. Io, baleta au kaya tiko na kedra iwiliwili, rauta ni 3 na milioni era sa vakarau lako tu qo. Eda wilika tale ga na noda lesoni kainaki ni 40 na siga Ijipita ki Kenani. A sa macala, sa matata vei ira. Sa vakarau tu na ilakolako, kemuni na veiwekani. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, era sa mai tu. Sa qai vosa na Kalou vei Mosese. Qai tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, Mosese, tukuna vei ira na Isireli, na ilakolako oqo au na liutaka. Ena siga ena duru o, na bogi ena duru bukawaqa. Mosese, tukuna vei ira na Isireli, niu sa toso, ni sa toso na duru o, mera toso. Ke tu vakadua ena siga, mera tu vakadua. Vaka tale ga kina na duru bukawaqa ena bogi. Kevaka sa toso na duru bukawaqa ena bogi, mera toso. Ke tu vakadua, mera tu vakadua. Sa qai vakamacalataka o Mosese vei ira. Ni raica, sa qai dusi cake o koya i lomalagi. Na duru oya, Kalou tiko kina. Duru bukawaqa ena bogi, o koya tale ga na tiko kina. Na Kalou oqo eda na lako vata, o koya na liutaki keda tiko ena ilakolako oqo. Ni kakua ni rere, ni kakua ni taqaya. Baleta na Kalou ena tiko vata kei keda. Sa qai kaya vaqo na Same o Tevita, sa tevuka ko koya e dua na o me nodra ivakaruarua ena siga, kei na bukawaqa me vakararamataki ira ena bogi. Na ilakolako oqo, turaga kei na marama, Ijipita ki Kenani, ena siga kei na bogi, ena veiliutaki tiko na Kalou ena duru o kei na duru bukawaqa. Mera kakua ni rere, mera kakua ni taqaya, baleta na Kalou ena tiko vata kei ira, na Kalou sa lako vata kei ira. O na veiwekani lomani, kaya vei keda na iVola Tabu, sa biu, sa tekivu na ilakolako. Sa biu na vanua o Ijipita, era sa lako ki na vanua o Kenani. Na gauna era sa biubiu kina, sa dua na ka na levu ni nodra marau. Rairai era lagata beka vei ira na sere oqo. My Lord knows the way through the wilderness. All I have to do is follow. Rairai era na lagata beka na sere oya. Baleta era sa marau. E? Era na lagata beka na sere, sa voleka noda koro vou. E? Era sa lako ena ilakolako, sa dua na ka na levu ni marau. Baleta sa balavu sa dede 430 na yabaki na nodra tiko vakabobula na Isireli mai Ijipita. Sa biu o Ijipita, sa lako tiko. Ena siga na duru o, ena bogi na duru bukawaqa. Me yacova na gauna era sa lako tiko, era sa laki donumaka na Wasa Damudamu. Ni ra lako yani era sa donumaka na Wasa Damudamu. Sa tu mai liu, kaya Mosese, da vakacegu mada i ke, da na waraka na lewa ni Kalou. Ena vosa mai na Kalou me na tukuna vei keda na cava meda cakava. Sa baleta sa mai tu vakadua na duru o. A qai kaya vaqo o Mosese, tara na valelaca, da vakacegu mada. Era sa mai vakacegu toka ena bati ni Wasa Damudamu. Era toka vakalailai, era vakacegu toka i kea. Era qai kidacala, era kurabui, era sa rogoca e dua na vadugu. Era sa vakila ni sa yavavala na ulunivanua, na vanua era tiko kina. Baleta sa lako mai na mataivalu kece ga mai Ijipita, na qiqi ni valu, na ose, vata kei ira na sotia ni Ijipita, liutaki ira tu mai o Fero. E kaya na iVola Tabu, na gauna era wele sara toka ga kina na siga ya, era sa rogoca na vadugu. Sa ra vakila na delana ulunivanua era tiko kina ni sa yavala. Era qai rai cake na delana. Na gauna era rai cake kina vaqo na delana, era raica sa kuvu tu na delana. Sa tatibi wale ga mai, tatalivaliva wale ga mai na nodra sulu ni valu o ira na sotia ni Ijipita. Ra qai rai yani, ra qai raici Fero ni liu sara tu ga mai. Dua na ka na nodra kidacala. Era qolou, era tagi, era kaila na marama, ira na gone, o ira na qase, o ira na tagane. Era sa kaya vei Mosese, a cava kauti keimami mai kina i ke? Raici ira mada na mataivalu ni Ijipita era sa lako mai vakaivalu. Era sa lako mai qo, era sa na mai vakamatei keda. Era sa na mai vakamatei keimami. Baleta sa sega ni dua na vanua mera na droro kina. Rai liu na Wasa Damudamu, ena sadra imatau na bara ni Savu, na sadra imawi na ulunivanua cecere, sega ni kabati rawa. Baleta e bara ni vatu. Sega ni rawa ni ra suka i muri, baleta era sa tu mai ira na mataivalu ni kai Ijipita vata kei Fero. Era sa qai vuki vei Mosese. Era sa qai vosavosa vei Mosese. Era sa tagici Mosese, a cava o kauti keimami mai kina na vanua oqo? Sa vei na Kalou? Sa vei na Kalou? Iko kaya tiko ni o koya na duru otaki keda ena siga, ena duru bukawaqataki keda ena bogi. Iko kaya tiko o koya na maroroi keda na noda ilakolako, ena tiko vata kei keda. Ia cava oqo? Era sa didi vei Mosese o ira na Isireli na siga ya. Era sa raica sa tekivu me ra siro sobu mai o ira na mataivalu nei Fero, liutaki ira tu mai o Fero. Baleta me ra sa mai vesuki tale, me ra sa kau lesu tale o ira na Isireli i Ijipita me ra laki vakabobulataki. Ia sa macala ga vei ira ya, sa ra na sega ni laki vakabobulataki, era sa na vakamatei ga. Sa ra qai tagi o ira vei Mosese. Mosese sa qai tukuna na iVola Tabu, da vakaweleka. Era sa tauvi vatu me ra sa vakaviriki Mosese ena vatu. Sa qai lako vakatikitiki o Mosese ena dua na yasa ni vanua ya. Sa qai masu o koya vua na Kalou. Qai kaya o koya, Turaga, ni yalovinaka, ni raica mada, ni sa rogoca na domo ni nodra tagi o ira na nomuni tamata. Sega ni dua na ka au na rawa ni cakava. Sa qai kaya vaqo vei keda na iVola Tabu eda na wilika tiko. Sa qai kaya vaqo na Kalou vei Mosese, Mosese, rogoca vakavinaka. O ira qori era sega ni didivaki iko. O ira era didivaki au tiko. O ira qori era sega ni vosavosataki iko. Ira era vosavosataki au tiko. Kakua ni rere, Mosese. Na cava tiko qori na ligamu? Kaya sara o Mosese, na noqu ititoko. Qo na ititoko dau vakayagataka voli tiko o koya na gauna e dau vakatawa sipi tiko kina. Na gauna dau tiko voli kina o koya. A qai tukuna sara vaqo na Kalou, kauta na ititoko qori. Lako ena bati ni Wasa Damudamu. Au na tukuna vei iko na ka mo cakava. Ia ni bera oya, ni na veiwekani lomani, baleta era sa toso voleka tiko mai ira na mataivalu nei Fero, mataivalu ni Ijipita. Liutaki ira tiko mai o Fero. Sa ra voleka mai. Sa qai kaya na iVola Tabu, na Kalou sa qai vakalutuka na bukawaqa mai lomalagi me tiko na kedra maliwa na Isireli vata kei ira na kai Ijipita. Sa qai mai tu kea na bukawaqa levu oqo. Ra qai tovolea me ra takosova o ira na Isireli. Ni vosota. O ira na kai Ijipita sa sega ni rawa. Baleta sega ni rawa ni ra takosova na bukawaqa. Ia na bukawaqa ya sa mai ra tu vakadua kina o ira na mataivalu ni Ijipita. Nodra iliuliu o Fero. Sa qai cakacaka na Kalou. Sa qai cakacaka na Kalou, sa qai kaya o koya vei Mosese, kauta na ititoko ena bati ni Wasa Damudamu. Au na tukuna vei iko na ka mo cakava. Sa qai lako o Mosese, turaga kei na marama. Sa qai taura o koya na nona ititoko. Sa qai kaya vaqo o koya. Sa qai vosa vua na Kalou. Mosese, taura na ititoko qori, dusia na Wasa Damudamu. Sa qai taura o Mosese na nona ititoko, sa qai dusia o koya na Wasa Damudamu, turaga kei na marama. Na gauna sa dusia kina o koya na Wasa Damudamu, qai vakaliuva ko Jiova e dua na cagi tokalau kaukauwa. Qai liuva yani na Wasa Damudamu, qai kaya na iVola Tabu, qai wase rua na Wasa Damudamu, tawase ena imatau ki na imawi. Toso ena imawi, toso sobu ki na imatau. Sa qai dua na suva levu, baleta ni sa suka na wai. Era sa raica na Isireli na ka veivakurabuitaki e cakava na Kalou ena vukudra na nona tamata. Sa kaya vaqo o Mosese vei ira na Isireli, mo ni kakua ni rere se taqaya ena vukudra. Ena vala ena vukumuni ko Jiova edaidai. Ni sa sega ni nomuni na ivalu oqo, sa nei Jiova ga. Nikua ni na raica kina na kaukauwa ni Kalou. O na veiwekani lomani, qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai tevuka na Kalou e dua na tamani highway levu ena loma ni Wasa Damudamu. Sa qai kaya na Kalou vei Mosese, tukuna vei ira na Isireli me ra takoso, ia me ra liu na Livai, me ra colata e liu na kato ni veiyalayalati. Oti me na sa qai takoso ena loma ni Wasa Damudamu. Era sa qai takoso ena loma ni Wasa Damudamu, turaga kei na marama. Kaya vaqo na daunisame, a nomuni sala sa koto ena wai levu, ka sa sega ni kilai na we ni yavamuni. O ni sa tuberi ira na nomuni tamata me vaka na qele ni sipi ena liga i Mosese kei Eroni. Same wase 77 e tukuna tiko ya. Era takoso na Isireli ena qele mamaca, e dua na highway. E sega ni lobo na yava ni kareti, na yava ni qiqi, se lobo na yava ni ose, se na yava ni kameli, se cava era kauta tiko na siga oya. Baleta o ira Isireli era takoso sara ga na qele mamaca. Sega na lase, sega na vatu. Dua sara ga na highway e cakava na Kalou ena loma ni Wasa Damudamu me ra takoso o ira na nona tamata, o ira na Isireli. Na gauna era sa takoso kina, turaga kei na marama, ira mada ga na Isireli, sa dua na ka na levu ni nodra kurabui kei na nodra kidacala ni ra raica e dua na highway levu tu na loma ni Wasa Damudamu. Era sa qai takoso, vakasamataka na iwiliwili era lako tu qo. Era sa lako, turaga kei na marama, era sa yaco yani, era sa cabe tiko yani. Oti a sa qai ra cici muri mai o ira na mataivalu nei Fero, o ira na mataivalu mai Ijipita. Me sa cici muri ira na Isireli ena loma ni Wasa Damudamu oqo, ni ra se lako tiko, ra takoso tiko, me ra yaco yani na tai kadua. Ni ra sa cici mai na mataivalu nei Fero, na qiqi ni valu, na ose, era cici mai. Vakalailai ga yani, voleka ga yani vei ira na Isireli, sa tekivu me lobo na yava ni qiqi. Sa tekivu me lobo na yava ni ose ena loma ni Wasa Damudamu. Sa vukica na Kalou na highway vakaitamera oqo, ko e tu na loma ni Wasa Damudamu ya, me sa lolobo tale. Sa dua na ka na levu ni nodra rere na mataivalu ni Ijipita ni ra sa raica sa tekivu me lobo sobu, lutu sobu na yava ni qiqi ena lolobo. Sa tekivu me oruoru na qele. Sa tekivu me osooso, me dredre nodra ilakolako na ose. Era sa rere, era sa domobula, era sa via lesu tale, qai sa sega ni rawa. Baleta na gauna vata ya sa tekivu me vakalesuya tale mai na Kalou na wai, me luvuci ira tale na Isireli ni ra sa yaco yani ena tai kadua o ira na Isireli, ira na nona tamata na Kalou. O io na veiwekani lomani, tukuna tiko vei keda na iVola Tabu, kaya vaqo, ko ni sa vakabulai ira na nomuni tamata ena ligamuni, ia ko ira na luve i Jekope kei Josefa. Baleta era sega ni kila tiko na Isireli ni sa lewa na ivalu kece ga kei ira kece ga na meca na nodra Kalou. Kaya na iVola Tabu, ni ra sa takoso yani na tai kadua, ni ra sa cabe, era sa raici ira na mataivalu ni Ijipita, ni ra sa luvuci kece ga ena Wasa Damudamu. Qai tukuna na iVola Tabu, ni ra sa luvu, era luvuci, era dromu me vaka na vatu, era dromu me vaka na uma. Sega sara ga ni dua na ka e basika cake rawa mai me rawa ni vakananumi tale na nodra tiko i kea na loma ni Wasa Damudamu o ira na mataivalu ni Ijipita, baleta na Kalou buluti ira vakadua ena loma ni Wasa Damudamu. O na veiwekani, kaya tiko vei keda na iVola Tabu, na gauna sa ra sa raica kina na Isireli ni ra sa mate o ira na meca, ira na mataivalu. Qai kaya vei keda na italanoa, kaya na iVola Tabu, sa qai taura na nona tibireli o Miriama, na gane i Mosese. Sa qai meke lako voli, qirita o koya na tibireli oya. Sa qai lagasere, sa qai meke o koya vata kei ira na marama na Isireli. Era sa meke, era veisasa ena levu ni nodra marau. Era sa qai lagata na sere ni qaqa nei Mosese ena gauna era vakabulai kina mai na Wasa Damudamu. Qai vaqo na sere ni qaqa nei Mosese: Au na sere vei Jiova, ni sa ka talei na nona gumatua. Na ose kei koya sa vodoka, sa biuta ki na wasawasa. Sa luvuci ira na wai titobu, era sa dromu ki botona me vaka na vatu. O na veiwekani lomani, era sa raica tu na Isireli na ka veivakurabuitaki qo. Era sa laveta cake na ligadra ena nodra vakavinavinaka vua na nodra Kalou. Baleta ni nodra Kalou e maroroi ira, taqomaki ira na ilakolako ya. A qai kaya vei keda na iVola Tabu, era meke tiko, era lagasere, era veisasa ena bati ni Wasa Damudamu ya. Sega ni dede, sa vosa mai na Kalou. Tukuna o koya vei Mosese: Mosese, ni toso ki liu. Tukuna vei ira na noqu tamata me ra toso ki liu. Baleta na ilakolako oqo ki Kenani, 40 ga na siga. Kakua ni sivia na 40 na siga. Sa oti turaga kei na marama, era sa lako. Sa biu mai na Wasa Damudamu, era sa lako na vanua o Suri. Qo na vanua na loma ni lekutu era sa lako. Mai Suri ki Mara, Mara ki Elimi, Elimi ki Sini, Sini Rifitimi, Rifitimi ki Saineai. Ya na vanua era lako tiko kina. Sa qai kaya vei keda mai na ulunivanua ko Saineai. Sa qai kacivi Mosese e cake na Kalou, ra mai cegu ena ulunivanua ko Saineai. Da kila tiko na italanoa ni nodra ilakolako na Isireli. Ulunivanua o Saineai, sa mai kacivi o Mosese, lako cake na ulunivanua, soli mai vei Mosese na ivunau e 10. Volai na vatu raraba e rua ena iqaqalo ni liga ni Kalou. Kena ikarua, soli tale ga mai kea na plan. Baleta na kena tara na vale tabu. Kaya vaqo na Kalou vei Mosese, tukuna vei ira na Isireli me ra tara e dua na vale me noqu, baleta me rawa ni tiko kina na kedra maliwa. Vunau e 10, plan ni vale tabu. Soli mai na ulunivanua o Saineai. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa oti oya turaga kei na marama, sa qai kaya na Kalou me ra toso. Nanuma tiko, 40 ga na siga. Biu Ijipita me ra lako na vanua o Kenani. Oti era sa lako. Turaga kei na marama, tukuna vei keda na iVola Tabu, gauna era sa lako kina, 40 na siga. Era sa yacova yani na border, na vanua o Katesa Pania. Era sa yaco yani ena vanua ya. Sa qai kaya na Kalou vei Mosese, tukuna vei ira na Isireli, yadua na cauravou mai na veiyavusa, yavusa e 12, o ira na cauravou me ra lako me ra laki rai vanua. Me ra laki raica mada na vanua. Me ra laki raica vakavinaka ni bera ni o ni curuma. Baleta qori ga na vanua au solia vei kemuni. Era sa mai wawa toka e Katesa Pania. O ira na Isireli era wawa tu i kea. Era sa qai lako na cauravou. Era lewe 12, yadua na cauravou mai na veiyavusa. Gauna era sa lako kina, turaga kei na marama, era wawa tu ira na Isireli. Kaya vei keda na iVola Tabu, eratou sa lai rai vanua vakavinaka. Gauna era sa lesu tale mai kina, era sa kauta mai so na vuata me ivakadinadina ni vanua ya ni vanua vinaka. O na veiwekani lomani, na gauna era sa lesu tale mai kina, sa rua na iwasewase sa mai laurai basika. 10 vei ira na cauravou era lako oqo, era kaya o ira, keda na sega ni rawa ni laki taukena na vanua o Kenani. Baleta era tu kina ira na tamata era vaka na tuwawa na kedra levu. O keda vaka na vodre e matadra. Rua ga, Josua vata kei Kalepi, rau kaya, sega. Keda rawa ni da laki taukena na vanua ya. O ira ya na keda madrai. Da lako baleta na Kalou. Eda sa raica ka vakadinadinataka ni o koya a sereki keda mai Ijipita na liga i Fero. Eda takosova mai na Wasa Damudamu. Eda lako tiko mai, da raica tiko na Kalou ni liutaki keda na siga na duru o, na Kalou na bogi na duru bukawaqa. Kaya o ira, sega, e vinaka meda sa lesu tale i Ijipita. Da wilika tiko na noda lesoni ya ena siga levu edai, ena Tiko Voli mai na Lekutu na wase e 14. Qo na vanua, turaga kei na marama, me yaco kina e dua na veileqaleqati levu. Baleta na Kalou sa veivutuni sara ga ena tikina qo. A raica, baleta sa duidui na veitalanoa sa mai yaco. Kalou sa cakava vei ira na ka taucoko me ra lako me ra laki taukena na vanua ya. Ia ni ra lesu mai sa duatani na italanoa, na ripote sa duidui. Le 10 ra kaya, da sega ni rawa ni laki taukena. Josua ga vata kei Kalepi rua, rau kaya, e rawa ni da taukena. Sa solia vei keda na Kalou na vanua ya me da laki tawana. Sa qai rogo kina na noda ivunau na siga levu ni, na noda lesoni na siga levu nikua. Ia vaqo na noda lesoni. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ka kaya, me vakaevei na kena dede meu vosoti ira na isoqosoqo ca oqo? Era dau didi vei au. Au sa rogoca na nodra didivaki au ko ira na Isireli. Mo kaya vei ira, sa kaya ko Jiova, me vaka na kena dina na noqu bula, au na kitaka vakaidina vei kemudou me vaka dou a kaya ena daligaqu. Na yagomudou ena bale ena vanua levu oqo. Ia ko i kemudou kece ga sa wili me vaka na nomudou iwiliwili kece ga, kemudou sa yabaki 20 ka levu cake. O i kemudou sa didi vei au. Dou na sega sara ni yaco ki na vanua ka'u a dulaka kina na ligaqu me'u vakatikori kemudou kina, ko Kelepi ga na luve i Jifune kei Josua na luve i Nuni. O io, turaga kei na marama, eda vakadinadinataka oya. Baleta sa oti oya era sa qai lako mai, turaga kei na marama. Sa biu mai na vanua Katesa Pania. Kalou sa tukuna vei keda na iVola Tabu ni sega ni marautaka na nodra bula na Isireli. Donu me ra lako me ra bula ena vakabauta ni ra sa raica na kaukauwa ni Kalou. Ia ra qai sega. Tiko vei ira na bula ni vakatitiqa, na bula ni lomalomarua. Ia mekemeke na ivalavala. Sega ni dei na nodra vakabauta na Kalou. Era sega ni nuitaka tiko na nodra Kalou. Sa qai kaya na iVola Tabu, da wilika tiko, da kurabui baleta na gauna sa laki takosovi kina na Joritani me sa laki tawani na vanua o Kenani. Tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu, oti 40 na yabaki, era sa qai takosova na Joritani me laki tawani na vanua o Kenani. Baleta ni lakolako lako tiko mai, macala tiko ga 40 ga na siga, 40 ga na bogi. Ia da mai raica mai na 600,000 na tagane yabaki 20 lako cake. Era biuti Ijipita mai me ra lako na vanua o Kenani, e rua ga rau cabe. Josua ga vata kei Kelepi. Da sa wilika tiko ya. Vata kei ira na le 3 na milioni era lako tiko mai qo. Turaga kei na marama, nodra biuti Ijipita mai me ra lako tiko qo na vanua o Kenani. Levu vei ira, turaga kei na marama, eda wilika na iVola Tabu ni Kalou sega ni taleitaka na nodra bula. Ia rogoca na ka qai yaco. Baleta na leqa mai yaco oqo, turaga kei na marama, baleta dodonu me 40 na siga qai 40 na yabaki. 600,000 na tagane, 20 lako cake, rua ga rau cabe, Josua ga kei Kelepi. Vata kei ira na 3 na milioni era lako tu mai ya, turaga kei na marama. Levu vei ira era vakarusai ga na loma ni lekutu, baleta na new generation ko ra sucu ena loma ni lekutu era lako tiko ya. Era sa laki takosova na Wasa Damudamu vata kei Josua vata kei Kelepi. O ira na kena vo era yali vakadua. Era vakamatei na loma ni lekutu. Na taro eda na taroga tiko oqo, a cava sara mada na leqa levu e yaco? Cava sara mada na leqa? Cava e yaco? Sa vinaka, turaga kei na marama, eda na raica na iVola Tabu na bogi nikua, ena siga levu nikua ni vosota. Da na raica na ikadua ni Korinica na wase e 10. Au kerea meda wilika mada ya. Raica na nomu iVola Tabu. Me na sauma vei keda na iVola Tabu, a cava sara mada, cava dina sara na leqa e a yaco ena ilakolako oqo. Sa vinaka, kadua ni Korinica na wase e 10. Au kerea mo ni wilika vei au na tikina e 1 ki na 5. Au kerekere. Yalo vinaka. Kadua ni Korinica na wase e 10, tikina e 1 ki na 5. Meda na raica na cava dina sara na leqa. Okay, au kerea mo ni wilika. Meda wilika vata na ikadua ni Korinica na kena wase e 10, ena tikina e 1 ki na 5. Da wili vola mada. Kerea meda wili vola. Rua, tolu. Ia kau sa sega ni vinakata, oi kemudou na veiwekani, mo dou lecava ni ra a tu e ruku ni o ko ira kece ga na noda qase, a ra sa lako kece ga e loma ni waitui, a ra sa papitaisotaki kece ga vei Mosese ena o kei na waitui, a ra sa kania vata kece ga na kakana vakayalo, a ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo. Ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu ko ya ko Karisito. Wilika na tikina e 5. Wilika vakavinaka na tikina e 5. Rua, tolu. Ia sa lewe vuqa vei ira sa sega ni vinakati ira na Kalou, ni ra sa dui biubiu e loma ni veikau. O na veiwekani, qo e dua na itukutuku levu. Tukuna vei keda na iVola Tabu, e dina sa veisereki mai na Kalou. Ka kece sa tukuni vei ira, sa vakamacalataki vei ira na ilakolako oqo na liutaka na Kalou. Ena siga na duru o, bogi na duru bukawaqa. Era sa raica na kaukauwa ni Kalou. Era sa raica, turaga kei na marama. Ia qai kaya ga vaqo na iVola Tabu, levu vei ira lako tu qo e sega tu ni vinakati ira na Kalou. Da na taroga baleta na cava? Kei sa vinaka, sa da na vakarau wilika sobu qo. Wilika mada vei au na tikina e 6. Me da na raica. Tikina e 6. Kaya vaqo na tikina e 6. Ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, me da kakua kina ni dau gadreva na veika ca, me vaka na nodra dau gadreva. Qo na nodra leqa. Levu vei ira sega ni yaco na vanua o Kenani. O Josua ga vata kei Kelepi. Baleta na cava? Tukuna na iVola Tabu, kaya Paula, ena nona sauma na noda taro, a cava na vuna? Ni dodonu ga me 40 na siga, qai 40 na yabaki. Ni dodonu me ra lako kece na 600,000, me ra takosova na Wasa Damudamu, me ra laki taukena na vanua o Kenani, qai o Josua ga vata kei Kelepi. E rua ga. Kena vo sega. Vata kei ira na 3 na milioni era lako tu mai qo. Tukuna vei keda, turaga kei na marama, o ira ga na gone lalai vata ira na new generation, ko ra sucu ena loma ni lekutu, ira ga qo ra taukena na vanua ya era takoso. O ira era biuti Ijipita mai, tukuna vei keda, era dui biubiu kece ga na loma ni lekutu. Baleta na cava? Matai ni nodra leqa qo, baleta era dau gadreva na veika ca. Wilika mada na veika ca cava ya. Tiko voli mai na Lekutu wase 11. Da raica oya, turaga kei na marama. Tiko voli mai na Lekutu ena kena wase 11, ena tikina e 4 kei na 6. Kaya vaqo na tikina e 4 kei na 6. Era sa qai kusikusima o ira na dui kaikai. Era sa tiko vata kei ira, a ra sa tagi tale ga ko ira na Isireli, ka kaya, ko cei ena vakani keda ena lewe ni manumanu? Eda sa nanuma tiko na ika eda a kania vakailoa mai Ijipita, na kiukaba, kei na meleni, kei na liki, kei na parasa, kei na kaliki. Tikina e 6. Ia oqo sa mamaca mai na yaloda, sa sega tale na ka meda kania. A mana wale ga oqo. Ia na mana, turaga kei na marama, e kaya na iVola Tabu, sa vaka na sore ni koriada, kei na rokana sa vaka na roka ni mataniciva. Na nodra lako tiko na loma ni lekutu, na Kalou solia tiko vei ira na mana me ra kania. Eda kila vakavinaka mai na vanua o Sini. Baleta sa sega na kedra supply, era kauta tiko mai Ijipita, era sa qai kerekere vei Mosese me vakani ira na Kalou. Kalou sa qai solia vei ira na mana me ra kania. Na mana na kedra kakana na agilosi mai lomalagi. Raica mada na Kalou oqo. Solia vei ira na nona tamata na mana me ra kania. A na kakana vinaka duadua me kania e dua na tamata, me rawa ni vakarautaki koya na nona bula ena ilakolako oqo ki na Kenani, na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni. Ia qai kaya o ira, sega, sega ni vinaka. Na mana oqo e vakavure lua, sa mamaca na lomai keimami. Keimami sa vinakata me keimami kana lewe ni manumanu. Kusikusima, kaya vei keda na iVola Tabu. Na garogaro, na gadreva na veika ca. Era sa lako tiko ena ilakolako. Era sa raica tiko na kaukauwa ni Kalou. Era raica tiko na liga ni Kalou ni cakacaka e yaco tiko ena kedra maliwa. Ia kaya na iVola Tabu, o ira era gadreva tiko ga na veika ca. Na ka solia vei ira na Kalou, ira besetaka. Era vinakata ya. Era vinakata oqo. Era sa digidigi. Era sa sega ni vinakata na ka e solia vei ira na Kalou, vakarautaki ira kina na Kalou me kedra. Me ra vakarautaki ki na ilakolako ki na vanua o Kenani, na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni. O na veiwekani lomani, vei keda na siga levu edaidai. Baleta ni ra gadreva, ra kaya tiko ga ira vei Mosese, keimami via kana lewe ni manumanu. Wilika mada na tikina e 33 kei na 34. Kaya vaqo vei keda na Tiko Voli mai na Lekutu na wase e 11, tikina e 33 kei na 34. Kaya vaqo na kena rorogo: Ni ra sa covuta tiko na lewe ni manumanu, ka sa bera ni mama, sa waqa mai na cudru i Jiova vei ira na tamata. A sa vakayacora vei ira na tamata ko Jiova e dua na mate levu sara. A sa vakatokai na yaca ni tikina ko ya ko Kipiroci Ateva, ni ra a buluti kina, ni a ra buluti ira kina na tamata ena kusikusima. Wekaqu lomani, rogoca, dua na nodra leqa na Isireli ena ilakolako ya mai Ijipita ki na vanua o Kenani, baleta na bula ni kusikusima. Sa kila na kusikusima, ya na garogaro. Dau garova na veika ca. Era garova na kakana, era garova na gunu, era garova na ivalavala ca. Ka kece era vinakata. Era sa sega ni nanuma na ilakolako oqo ni tiko vata kei ira na Kalou. Na Kalou lako vata tiko kei ira. Kalou ena siga na duru o, Kalou ena bogi na duru bukawaqa. Oya vei keda na siga levu edaidai, turaga kei na marama. Ka vaqo vei keda na Same na wase 106. Nomu iVola Tabu, Same 106. Same 106, tikina e 13 ki na tikina e 15. Same 106, tikina e 13 ki na tikina e 15. Eda na wilika, ka vaqo na kena rorogo. Sa sega ni dede era sa guilecava na nona cakacaka. Era sega ni waraka na nona vosa. Ka ra garogaro vakalevu ga mai na lekutu, ka vakatovolea vakaca na Kalou mai na veikau. Ka sa solia vei ira ko koya na ka era kerea. Ia sa vakayacora na tutue ena yalodra. Cava na tutue? A? O, na tutue ya na plagues. Na gauna ra sa kania kina kedra lai manumanu, na Kalou qai vakaipoisoitaka me ra kana. Tukuna vaqo, se ra cuvuta tu ga, ra sega ni mama, a ra sa mate. Dua na mate sa tauvi ira. Na tutue ya, na plagues. Na rusa era vakarusai na Isireli era mate baleta na nodra kusikusima. Ya na leqa e yacovi ira, turaga kei na marama. Ia na ivakasala sa tu oti. Tabu ni kania na lewe ni manumanu. Koya e sega ni savasava. Kania ga na ka e savasava. Ia eda sa vakaroti tiko me da kakua ni kana lewe ni manumanu vakalevu. Baleta e levu na mate sa dau veitauvi kina. Ia na leqa sa dau yacovi keda tiko na kusikusima kei na garogaro. Taniela na wase 1 tikina e 8. Kerea me da wilika mada ya. Vola ya, Taniela na wase 1 na tikina e 8, tikina kilai levu. Taniela na wase 1 na tikina e 8. Au na wilika vei keda, ka vaqo na kena rorogo. Taniela na wase 1 na tikina e 8. A sa lewa oti e lomana ko Taniela me kakua ni vakadukadukalitaki koya ena ivotavota ni kakana ni tui, se na waini sa gunuva. A sa kerekere ko koya vua na turaga ni matanivanua me kakua ni vakadukadukalitaki koya kina. O io, Taniela e dua tale ga na tamata ni Kalou, sa dau qarauna na nona bula. Me kakua ni kana vakaveitalia, kakua ni garova kece ga na kakana. Qo noda leqa tiko na tamata nikua. Na garogaro ni lomada na yaloda, na kusikusima. Sa noqu masu ena siga levu edaidai, ni da na rogoca tiko na vosa ni Kalou, me da raica qo e dua na vu ni nodra leqa na Isireli. Baleta era dau gadreva na veika ca. Lesu tale, lesu tale, 1 ni Korinica na wase 10. Lesu tale kina. Me da na raica na bogi nikua na ikarua ni nodra leqa. 1 ni Korinica na wase 10, tikina e 7. Ka vaqo na tikina e 7. Dou kakua tale ga ni qarava na cava? Na matakau, me vakataki ira eso. Me vaka sa volai, era sa tiko sobu na tamata me ra kana ka gunu, a ra sa qai tu cake tale me ra qito. Qo dua tale na nodra leqa na Isireli. A vola o Paula, da taro, na cava na leqa ena ilakolako ya? Sega wale ga ni ra baleta nodra lesu mai na rai vanua. Era mai duidui kea na veitalanoa. Sega, baleta e tiko na nodra leqa sara ga vakatamata yadua. Qo na leqa vakatamata yadua. Tukuna na tikina qo, era sa dau qarava tale ga na matakau. Lako Yani na wase 32, kerea me da raica mada ya. Lako Yani na wase 32, tikina e 1 kei 6. Lako Yani na wase 32, tikina e 1 kei na tikina e 6. Ka vaqo na kena rorogo. Ia ni ra sa raica na tamata sa berabera ni lako sobu mai na ulunivanua ko Mosese, sa ra soqoni vata vei Eroni na tamata ka kaya vua, mo ia mo cakava vei keda na Kalou me liutaki keda. Ko Mosese ko ya na tamata ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita. Eda sa sega ni kila se cava beka sa yaco vua. A sa kaya vei ira ko Eroni, mo dou cuna tani na sau koula mai na daligadra na watimudou, kei na luvedra, kei na luvemudou tagane, kei na luvemudou yalewa, ka kauta mai vei au. Tikina e 3. Ia ko ira na tamata kece ga era sa ucuna tani na sau koula mai na daligadra, ka kauta vei Eroni. Tikina e 4. A sa taura ko koya mai vei ira ka cakava ena veleko, ka vakawaicalataka, ka bulia kina e dua na luve ni pulumakau. A ra sa kaya, Isireli, oqo na nomudou Kalou ka kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita. O na veiwekani, ena siga ra raica tu na Kalou ena duru o. Ena bogi ra raica tiko na Kalou ena duru bukawaqa. Ia, ena nodra veivale laca, ena nodra veitikotiko, era mosoya lo toka ga na kalou matakau. Era vunitaka toka na nodra kalou matakau. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, eda rogoca tiko oqo. Baleta oqo mai na ulunivanua o Saineai ni sa lako cake o Mosese. Sa kacivi koya na Kalou me lai kauta mai na ivunau e 10. Baleta na ivunau e 10, ni matai sara ga ni vunau ka vaqo, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Karua ni vunau qai kaya vaqo, dou kakua ni cakava e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni ka mai lomalagi, mo dou cuva kina se qarava. Niu sa Kalou vuvu, ko i au ko Jiova na nomu Kalou. Ia na veiwekani, ena ruku ni ulunivanua ga ya, era sa mai solevutaka tiko kina e dua na kalou matakau, na nodra kalou na kai Ijipita. E mai caka buli toka ga na ruku ni ulunivanua ya. Ni tiko mai na ulunivanua o Mosese, rau veitalanoa tiko vata kei na Kalou, baleta sa kau sobu mai na ivunau e 10. Da kila vakavinaka na italanoa ya. Na gauna e siro sobu tiko mai kina o Mosese, qai rogoca o Josua na domo ni qolou, na domo ni kaila. Qai kaya vaqo o Josua vei Mosese, au sa rogoca e dua na domo ni qolou, e dua na domo ni kaila ni valu. Qai kaya vaqo o Mosese, sega. Sega ni domo ni qolou na kaila ni valu. Baleta na Kalou sa vosa mai vei Mosese mai na ulunivanua, baleta sa caka tiko na qaravi kalou matakau mai na ruku ni ulunivanua o Saineai mai ra. Da kila vakavinaka na italanoa. Na gauna qai lako mai kina o Mosese, raici ira ra sa solevutaka tu e dua na kalou pulumakau, e na kalou ga ni kai Ijipita. Da kila vakavinaka na italanoa, na levu ni nona loloma katakata, cudru katakata o Mosese, qai taura koya na ivunau 10, qai viritaka. Qai lauta na pulumakau ya, qai waicala. Tukuni vaqo, vica, 23,000 na Isireli era mate ga ena siga ya. Ni gauna sa lesu mai kina o Mosese mai na ulunivanua ni kauta tiko mai na ivunau 10, era qaravi kalou matakau tiko i ra o ira na Isireli. Wekani lomani, tukuna vei keda na iVola Tabu, qo e dua tale ga na nodra leqa na Isireli. Sega wale ga ni ra dau gadreva na veika ca, era sa dau qarava tale ga na veikalou matakau. Era qarava tiko na kalou matakau. Era lako tiko na ilakolako ya. Ia so vei ira e vunitaka tiko so na kalou matakau ra kauta tiko mai Ijipita. Na nodra kalou na kai Ijipita era sa mai cuva tiko kina, era sa mai qarava. O na veiwekani lomani, ka tiko vei keda na iVola Tabu, me da qarauna oya. E? Me da qarauna. Ira na Isireli, eda sa mai raica tiko qo, turaga kei na marama, na nodra leqa na Isireli. Na vu ni nodra sega ni laki taukena, tawana na vanua o Kenani. Na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni, baleta sa yalataki oti tu vei ira ni na nodra o ira vata kei ira na luvedra. Ia baleta levu na leqa basika. Eda na raica na siga levu nikua. Katolu ni nodra leqa na Isireli. Da lesu tiko ga na 1 ni Korinica oya, na wase 10. Me da na raica na tikina e 9. Cava kaya vei keda na tikina e 9? Sota na tikina e 8. Tikina e 8, e? Se bera na tikina e 8, me da na raica mada na tikina e 8. Oti da na qai raica na tikina e 9. Kadua ni Korinica, na wase e 10. Au kerea me da raica na tikina e 8. Cava kaya na tikina e 8, me da wilika vata. Rua, tolu. Me da kakua tale ga ni dau yalewa, me vaka era sa kitaka eso, a sa bale kina ena siga e dua bau e lewe 23,000. 23,000. Qo e dua tale na leqa. Nodra leqa na Isireli na ilakolako qo mai Ijipita ki na vanua o Kenani. Tukuna na iVola Tabu, na tagane era dau yalewa, o ira na yalewa era dau tagane. Ia era lako tiko na ilakolako. Sa voleka tiko na vanua o Kenani. Sa voleka. Ia sa qai mai yaco na leqa qo. Raica mada na tiko voli mai na Lekutu, wase e 25, tikina e 1 kei 5. Tiko voli mai na Lekutu, na wase e 25, tikina e 1 ki na tikina e 5. Ka vaqo vei keda na kena rorogo ena siga levu nikua. Tiko voli mai na Lekutu na wase e 25, 1 ki na 5, ka vaqo: A sa tiko mai Sitimi ko ira na Isireli, a ra sa qai dau veibutakoci kei ira na goneyalewa ni Moapi, o ira na tamata. Ka ra sa kacivi ira na tamata ki na isoro vei ira na nodra kalou, a ra sa kana na tamata ka cuva ki na nodra kalou na yalewa. A ra sa kabiti Peali Piori na Isireli, a sa waqa mai na cudru i Jiova vei ira na Isireli. Ni qai wilika na kena vo. E? Sa voleka toka ga o Kenani. Sa laurai toka ga yani na yasana kadua. Na kena veibuca, na kena veidelana, na kena veikau mudremudre. Era toka yani na tai na yasana oqo, ena vanua, nodra vanua na Moapi. Ka vei keda na iVola Tabu, sa qai waqa na nodra veibutakoci. Qo e dua na nodra leqa na Isireli ena ilakolako oqo. Sega wale ga ni ra cuva. Sega wale ga ni ra leqa na veibutakoci, era sa laki cuva tale ga na nodra kalou, o ira na yalewa se o ira na tagane ni Moapi, o ira na cauravou, o ira na tagane ni Isireli, se ko ira, kei ira tale ga na yalewa na marama ni Isireli. Era sa laki cuva tu na nodra kalou. Qo sa dua na ka, turaga kei na marama. Qo na ka e sega ni vinakata na Kalou, qai tukuna vei keda na iVola Tabu, na levu ni nona rarawa, nona cudru na Kalou, era vakamatei tale ga o ira na Isireli ena vanua ya. Baleta sa waqa mai na cudru i Jiova. Ia vei keda ena siga levu nikua, da raica mada na Maciu na wase 19 tikina e 6. E? Da raica tiko qo na leqa e tukuna tiko o Paula qo. E vola tiko o koya na nona ivola vei ira mai Korinica. E? Sa vinaka, na Maciu na wase 19 na tikina e 6. Qo na tikina kilai levu. Eda kila vakavinaka na tikina qo. Ka vaqo, na Maciu na wase 19 na tikina e 6. O koya qo e rau sa sega kina ni lewe rua tiko, e rau sa lewe dua ga. Ia na ka sa na vauca vata na Kalou, me kakua ni tawase rua na tamata. E? Dua ga. Me dua ga na vakawati. Dua ga na watina. E? Da sa kila vakavinaka oya. Ia sa kau tiko mai na itukutuku qo, vola tiko o Paula, me da raica qo na vu ni nodra leqa na Isireli ena ilakolako ya. Baleta na bula ni dauyalewa na tagane, kei na bula ni dautagane o ira na yalewa. Dua na vu ni nodra leqa tu ya, baleta gona na bula qo. Na bula ni veibutakoci. Baleta ena ivunau e 10, ka vei keda na ikaono ni vunau, dou kakua ni ia na veibutakoci. E? Okay. Lako sobu, lesu tale ena ikadua ni Korinica. Ena ikadua ni Korinica, na kena wase e 10, lesu tale kina, da raica tale e dua na leqa. Da raica tale e dua na leqa. Kerea me da raica na tikina e 9. Tikina e 9. A raica na tikina e 9. Paula vola tiko o koya na leqa. Tikina e 9. Me da kakua tale ga ni dauyalewa, sa oti ya. Na tikina e 9, e? Na tikina e 9. Me da kakua tale ga ni dau vakatovolei Karisito, me vaka era sa dau Vakatovolea eso, a sa kati ira mate na veigata. Oqo e dua tale nodra leqa na Isireli, na nodra vakatovolei Karisito. Cava na veivakatovolei? Na veivakatovolei oqo, sa kila tiko ga na ka e tabu, o qai vakatara tiko, o cakava tiko. Sa kila tiko ga na ka e sega ni dodonu mo cakava, o cakava tiko. Ya na veivakatovolei. E? So tale ga na gauna dau kau mai na veivakatovolei oqo, dau kaya na Kalou, na Kalou dau vakatovolei keda ena ikatini kei na isolisoli. Eda dau vakatovolei kina. Kaya na Kalou, dau vakatovolei au mada. E? Levu na gauna dau vakatovolei keda. Eda dau vakatovolei na ikatini kei na isolisoli. So na gauna sa sega mada ga, sa sega ni yacova tiko na isau ni bula, na isau ni rede, sa kua mada ga ni soli na ikatini. Qai soli vakamalua. Sega, au me se dinau mada ga. Ka ni lomani, tabu ni da dau dinautaka na ikatini. E tabu ya. Ira sara mada ga ni talatala, e tabu ni ra dinautaka na ikatini. Me da kakua ni vakatovolei Karisito. Na kena ibalebale oqo, da sa kila tiko na ka e tabu, e tabu. Kakua ni vakatara na ka e kaya na Kalou ni tabu. Kevaka sa kaya na Kalou ni nona na ikatini, solia na ikatini. E? Kakua ni taura, sa na wili vakabutako ya. Eda kila vakavinaka ya, ni volai tiko ena iVola Tabu ya. Na Malakai ya, na wase e 3. E? Ni o sa, baleta ya na vakatovolei Karisito. Dua tale ga oqo, na noda vakatovolei Karisito. Baleta na Siga Tabu, sa da kila vakavinaka na Siga Tabu. E volai na iVola Tabu, tabu na vakasaqa ena Siga Tabu. So na lewe ni lotu se vakasaqa tiko ga na Siga Tabu. Keda da vunautaka. Ni da dau vunau, keimami na italatala, keimami dau vunau, e tabu na vakasaqa. Tabu na vakakuvubuka. E matata tu ya, na Kalou sega ni veisautaka na nona vosa. Io. E sega ni kena ibalebale oqo, turaga kei na marama, ni vakadredretaka na beka na Kalou na noda gagadre, noda vinakata na ka, e sega, na Kalou na nona ivunau na sega ni rawa ni veisau. Ena dua tu ga na ka e tukuna o koya. Ke sa kaya o koya ni tabu na vakasaqa, e tabu na vakasaqa. Ia vei keda na siga levu nikua, yalovinaka me da kakua ni vakatovolei koya. Kakua ni da vakatovolei Karisito. Wilika mada na Jemesa na wase 4 tikina e 17. Jemesa na wase 4 tikina e 17. Jemesa na wase 4 tikina e 17, kaya vaqo vei keda na kena rorogo: O koya sa ca kina vua sa kila me caka vinaka, ka qai sega ni kitaka. Kakua ni vakatovolei koya. E, ka ga sa kaya o koya ni tabu, tabu. Ka sa kaya o koya ni tara, tara. Me da kakua ni vakatovolei Karisito. Sa vinaka. Ka tiko vei keda ya, me da kakua ni vakatovolei Karisito. Io. Keda na siga levu nikua, me vukei keda na Kalou, na kena ikatini. Ni nodra, na ikalima ni nodra leqa na Isireli, ena tikina e 10. Ka 1 ni Korinica, na wase e 10, na tikina e 10. Sa raica, kaya vaqo: Dou kakua tale ga ni cava? Dau didi, me vaka era sa didi eso, a ra sa vakarusai ena veivakarusai. Kakua tale ga na dau didi. Tiko voli mai na Lekutu na wase 14, tikina e 1 ki na 4, tukuna na iVola Tabu, era sa didi na Isireli. Era sa vosavosa, complain o ira. Ra didivaki Mosese, nodra iliuliu. Era didivaki ira na bete. Era didi na Isireli. Ia kaya na iVola Tabu, dou kakua tale ga ni dau didi. Tiko voli mai na Lekutu na wase 14, 1 ki na 4. De vinaka, baleta me rawa ni vola tiko qori, mo vola, eda na wilika na iVola Tabu. Tiko voli mai na Lekutu na wase 14, 1 ki na 4. A ra sa tabalaki cake na domodra, ka qoqolou na isoqosoqo taucoko. A ra sa tagi na tamata ena bogi koya. A ra sa didivaki Mosese kei Eroni, o ira kece ga na Isireli. A ra sa kaya vei rau na isoqosoqo taucoko, Ulei na Kalou, e ca ni da a sega ni ciba mai na vanua ko Ijipita. Ulei na Kalou, sa ca ni da a sega ni ciba ena vanua liu oqo. Ia ka cava sa kauti keda mai ko Jiova ki na vanua oqo, me da bale kina ena iseleiwau, ka me ra vakabobulataki na watida kei na luveda? Sa sega li ni vinakata cake me da lesu tale ki Ijipita? Tikina e 4. A ra sa veikayaka vakaira, Tou lesia mada e dua na turaga me da lesu tale ki Ijipita. Didi, complain ga o ira vei Mosese vata kei Eroni. Ia era raica tiko na duruoya ena siga, na duru bukawaqa ena bogi, era sa raica tiko na kaukauwa ni Kalou na kedra maliwa. Ia se ra complain ga o ira. Era complain tiko ga o ira. Wilika mada na Filipai na wase 2, tikina e 14 kei na 16. Vola Tabu na Filipai na wase 2, ena tikina e 14 kei na tikina e 16. Ka vaqo vei keda na kena rorogo. Me kakua sara na daudidi kei na veileti ena nomudou cakacaka kece ga. Mo dou kakua ni vunauci rawa ka tawa cala. Mo dou luve ni Kalou ka sega ni beitaki me ca ena kedra maliwa na itabatamata takelo ka loma vakatani. Mo dou sa cila ena kedra maliwa me vaka na veicina e vuravura. 16. Ni dou sa taura tiko na vosa ni bula, meu reki kina ena siga i Karisito, niu sa sega ni cici wale ga se dau cakacaka wale ga. Vakasala tiko i ke o Paula ki na isoqosoqo lotu mai Filipai me kakua na daudidi. Complain. E? Qo e dua na vu ni nodra leqa na Isireli ena nodra ilakolako tiko mai na nodra biuti Ijipita me ra lako na vanua o Kenani. Sega wale ga ni kena veiletitaki na vanua sa ratou lako na cauravou me ratou laki rai vanua. E tiko so tale na leqa era cakava tiko. Era cakava lotu ga. Era cakava vakayadudua tu ga. E? Era veivunitaka, era veivunitakataka tu. So na malumalumu era cakava tiko. So na gauna, so na malumalumu na yalewa sega ni vakaraitaka vei tagane. E kila duadua tiko ga o koya. A qai vunitaka tiko vei watina. Vaka tale ga kina o tagane. So na malumalumu dau vunitaka tiko o koya vei watina na yalewa. E rau veivunitaki. Rogoca vakavinaka turaga kei na marama, sega ni rawa ni dua na ka eda na vunitaka na mata ni Kalou. Bula oqo, vuravura oqo, rawa ni da veivuni, rawa ni da veilasutaki, da veivunitaki. Sega ni rawa ni dua na ka na vunitaka ena mata ni Kalou. Ena sega. Ya na vuna ka vei keda na iVola Tabu, mai na 600 na udolu na tagane era biuti Ijipita me ra lako na vanua o Kenani, e rua ga rau cabe, Josua kei Kalepi, ra kena vo. Sa vakamacalataka o Paula na leqa. Okay. Na gauna sa tukuna oti kina ko Paula ena nona volavola vei ira mai Korinica me baleta na nodra leqa na Isireli, na nodra biuti Ijipita ki na vanua o Kenani. Wilika vei au na tikina e 11 kei na tikina e 12. Au kerea meda wilika. Wilika mada. Cava kaya na tikina e 11 kei na 12? Nomu iVola Tabu, wilika mada. Sa kune? Wilika. Rua, tolu. Ia na ka kece ga oqo sa yaco vei ira me ivakatakarakara, a ra sa volai meda vakatavulici kina oi keda. Sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. O koya me qai vakaraici koya ko koya sa nanuma sa tudei, de cava? De bale ga mai. E? Ia, meda qarauna ya. Vei keda na siga levu nikua, rogoca na wekaqu. Sa matata tiko vei ira na Isireli o Kenani ga na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni. Ya na vanua era tagica tu ena siga kei na bogi na gauna era tiko kina vakabobula mai Ijipita. Ia ni sa sereki ira na Kalou, sa kauti ira na Kalou na vanua oya. Qai tukuna na iVola Tabu, na nodra lako tu oqo, levu vei ira sa wilika oti ni sega ni vinakati ira tu na Kalou. Baleta na cava? Eda sa raica gona na leqa oqo, koya kaya tiko o Paula mai cake. Oqo sa nona ivakasala tale ga na tamata ni Kalou vei keda. Eda sa bula tiko e Siga Tabu nikua, ena siga levu nikua, ena gauna oqo. Kaya koya, dou qarauni kemudou vinaka. Raica na leqa tiko mai cake. Na leqa oya meda qarauna. Jisu sa voleka ni lesu mai. Sa voleka na vanua o Kenani vakalomalagi. Ia meda masulaka vua na Kalou me kakua ni yacovi keda, me kakua ni yacovi keda na ka e yaco vei ira na Isireli. Ya na ibalebale ni kena kau mai na italanoa oqo, na vakasama oqo, baleta o Paula vosa tiko na isoqosoqo lotu mai Korinica. Tautauvata sara ga na noda isoqosoqo lotu. Sa vakamamasu kina na tamata ni Kalou o Paula meda yalovinaka, meda raici keda, dikevi keda. Ena vica na leqa sa laveta cake tiko oqo o koya ena siga levu nikua. Meda qarauni keda, meda masulaki keda. Baleta eda na rawa ni lewe levu tu ga na lewe ni lotu. Ena le rua ga se dua se tolu ena digitaki. Ena levu tu na keda iwiliwili. Ia o ira wale ga era tamata era dina vua na Kalou. Me vakataki Josua vata kei Kelepi. Ena iotioti ni gauna oqo, na Kalou sa vinakata me raica na nona isoqosoqo lotu na Kelepi vata kei na Josua. Talairawarawa kei na vakarorogo. Eda masulaka ya vua na Kalou. Na rawata ga na kaukauwa ni Kalou me rawa ni vukei keda, turaga kei na marama, baleta me rawa ni da laki taukena na vanua sa vakarautaka oti tu na Kalou. Wilika mada na Roma na wase 15 na tikina e 4. Roma wase 15 ena tikina e 4. Nomu iVola Tabu na Roma wase 15 na tikina e 4. Ka vaqo ka vei keda na kena rorogo. Io, na ka kece ga sa volai e liu, sa volai meda vakatavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegui sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na cava? Me rawa kina na inuinui. Veiwekani lomani, qarauna vakavinaka. Jisu sa voleka ni lesu mai. Jisu sa voleka mai. Nanuma tiko, ka tiko vei keda na tikina qori. Io, na ka kece ga oqo sa volai e liu meda vakatavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegui sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na inuinui. Jisu sa voleka. Meu sa tinia, me sa na tini na noda soqoni na siga levu nikua. Da wilika mada na Taito na wase e 2. Ena noda iVola Tabu, otioti noda tikina ena siga levu nikua. Na ivola i Paula vei Taito. Taito, ena kena wase e 2. Ena tikina e 11. Taito na wase e 2, 11 me yacova na tikina e 15. Ka vaqo vei keda na kena rorogo. Ni sa rairai na loloma ni Kalou, ka sa vu ni bula vei ira kece ga na tamata. A sa vakavulici keda meda biuta na ivalavala sa sega ni vakalotu, kei na gagadre ca vakavuravura, meda ia na ivalavala yalomatua, ka yalododonu, ka vakalotu e vuravura oqo. Ni da waraka na ka ni veivakalougatataki eda sa nuitaka, kei na nona rairai vakaiukuuku na Kalou levu, na noda iVakabula ko Jisu Karisito. O koya ka soli koya ena vukuna, ena vukuda, me voli keda mai na ivalavala ca kece ga, me vakasavasavataki keda vua meda nona tamata talei ka lomakatakata ena cakacaka vinaka. Qai kaya vaqo na tikina e 15, a veika oqo mo vosataka, ka vakarota, ka veivunauci vakabibi sara kina, me kakua e dua e beci iko. Me noda masu qo, meda masulaka vua na Kalou. Jisu sa voleka. Na ka da nuitaka, se koya na nona lako tale mai na Turaga o Jisu Karisito. Ia vakacava na noda bula? Eda bulataka tiko na bula ni wawa? Baleta o Paula sa vola oti vei keda na itukutuku qo, meda vuli kina. Nanuma tiko, Jisu sa voleka. Sa noqu masu ena siga levu edaidai, me na vukei keda, vakalougatataki keda na Kalou ena siga levu nikua, ena nona vosa sa rogo vei keda ena siga levu oqo. Me vakalougatataki keda vata na Turaga. Dua mada ga na noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Daidai keimami sa vakadinadinataka ni kaya Paula vei Timoci, Timoci, sei koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. A sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me kina na vakatavuvuli, me kina na vakadodonutaki, me rau na vakarautaki na tamata ni Kalou ena ivalavala dina, na ivalavala vinaka kece ga. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni sa vosa rawa tale vei keimami ena siga levu nikua. Ena itukutuku, ena italanoa oqo na Kalou, me rawa ni vukei na neimami bula ena neimami lakolako vakayalo tiko ki na Kenani vakalomalagi o ni sa vakarautaka na Kalou. Ni vukei keimami kina ena veika eso keimami dau taoraorawa tiko kina nikua. Me vaka e kaya Paula vei ira na Iperiu, me keimami dau biuta laivi, na veivalavala ca kece keimami sa dau tao rawarawa kina, ka meda vakaraici Jisu ga, o koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Keimami masu kerea saka tiko na nomuni veivuke kei na ka kece ga oqo vei kemuni ena yaca i Jisu, koya saka na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vinaka sara vakalevu talatala na ivaqa vakayalo. Vakabauta ni da marautaka kece na vosa ni Kalou da sa mai vakamamautaki kina vakavinaka ena siga levu vinaka ni siga edai. Ni vakarautaki tiko ga na nodatou sere me na sogo tiko kina na divine service. Au vakabauta e talei na nona vosa na Kalou, vakavulici keda ni dodonu me biu na veika tale da se tauravaka tiko, ka da dui kila vakavinaka na noda bula vakayadudua. Kaci tale tiko na Kalou ena siga levu vinaka ni siga edai, vakananumi keda tale. Se tu beka eso na ka e vakatatao tu, se da didivaka tu beka na veika eda sota kaya tu ena loma ni lotu se na noda bula vakayadudua. Vakabauta sa kena gauna meda sa veivutuni, ka da solia vakaoti na noda bula vua na Kalou. Qai kerea tiko ga na sere me na qai kerea ni setaki tiko ga mai Aunty Kui me sogo tiko kina na nodatou lotu ena siga levu. Au na sureti keda tale ga, kerea ni da na tucake meda laga vata na noda otioti ni sere. Naka. Ana. Io, meda sa masu, meda sa bobo, meda sa qarava na Kalou ena masu. Meda sa masu saka mada ki lomalagi na itikotiko tabu, na itikotiko vakaturaga loloma ena loqi tabu sara mai lagi. A nomuni tikotiko ga na Kalou. Ko ni sa dau tiko kina na veitabagauna, na veitabatamata, mai na gauna tawamudu, na Kalou tawatubu. Sa i koya koya tiko ga na Kalou sa sega ni veisau rawa. Keimami vakavinavinaka, keimami vakamolimoli vei kemuni na Siga Tabu nikua. Ena siga levu edaidai na neimami Kalou, keimami reki marau vakalevu. Keimami sa cakava, qarava na neimami itavi me keimami qaravi kemuni na Kalou ena nomuni vale tabu. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa dau tiko vata kei keimami ena veivanua, ena veigauna kece ga. Me vakataka na nodra ilakolako na Isireli, ena siga na duru o, na bogi na duru bukawaqa. Keimami vakavinavinaka na liga loloma e dau veimaroroi. Ni sa veimaroroi tiko na neimami bula na neimami Kalou ena neimami ilakolako kece ga. Se vei ga na yasai vuravura keimami tiko kina, ni sega ni dau guilecavi keimami. Keimami sa vakavinavinaka saka kina vei kemuni. Vinaka vakalevu na veimaroroi vei keimami, ira na dui luvei keimami, ira na makubui keimami, ira na neimami kawa. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu edaidai. Vinaka saka vakalevu na isoqosoqo lotu vinaka oqo mai na UK South, vakaviti SDA Church. Vinaka vakalevu na Kalou, sa masu vakalougatataka na isoqosoqo lotu oqo. Ni yalovinaka na Kalou ena nomuni kaukauwa, ni vakatubura me tubu na lotu ena isoqosoqo lotu oqo, me rawa ni levu na yalo me ra vakarautaki ena nomuni matanitu na Turaga. Vinaka vakalevu na Kenani vakalomalagi ni sa vakarautaka. Sere masu keimami sa laga, keimami sa yalataka, keimami na muri kemuni tiko ga ena sala kece ga. Me vaka e kaya na nomuni vosa, o koya sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata na nona kauveilatai ka muri au. Sa masu na neimami Kalou ni vukei keimami edaidai, me kakua ni yacovi keimami tale na nodra leqa na Isireli keimami sa rogoca vulica tiko na siga levu nikua. Keimami sa kerea kina na veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki vei keimami. Ni vakadradralukataki vuravura ena neimami bula, na kena ikanakana, na kena igunugunu, na kena isulusulu, na kena fashion, kei na kena veika kece ga. Ni sa kaya oti na iVola Tabu, me keimami kakua ni dau lomani vuravura se na veika sa vakavuravura. O koya sa lomani vuravura sa sega na lomana na loloma vua na Tamada. Vinaka vakalevu, sa masulaka na isoqosoqo lotu kei iratou na kena veiliutaki, o ira na lewe ni lotu yadudua, me vei koya e qase duadua, me yacovi koya e gone duadua. Vinaka vakalevu na yalo ni gu kei na yalo ni vinakata na Kalou, me ra rogoca tiko ga na domomuni kei na nomuni vosa, me ra vakasalataki tiko na Kalou ena ka e dodonu, kei na ka e vinaka, kei na ka e savasava. Vinaka vakalevu saka na neimami Kalou, nomuni vosa tale vei keimami na siga levu nikua. Tiko vata kei ira ena siga levu edai. Vakalougatataka na soqo ni sa vo tiko me na qaravi, na nodra italanoa na gone, na wilivola vakasiga tabu, kei na veika, kei na veiprogram tale na neimami Kalou sa vakarautaki tiko edaidai. Ia sa noqu masu, ni yalovinaka na Kalou, ni nanuma tiko na isoqosoqo lotu oqo. Tiko vata kei iratou na Kalou, me rawa ni yaco me ratou sa vakarautaki tale ga ena nomuni matanitu, sa i koya na Jerusalemi vou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu Turaga na nomuni itukutuku. Ni sa vosa rawa tale vei keimami na bogi nikua. Ia me yaco duadua ga na lomamuni kei na nomuni lewa. Keimami masu cuva kina, keimami kerea saka tiko na veika kece ga oqo vei kemuni, ena yaca i Jisu. Koya saka na neimami Turaga, dua na siga na lesu tale mai ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu, me mai neimami Turaga ka neimami iVakabula. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova, ka maroroi kemuni. Me cilavi kemuni na mata i Jiova, ka me yalololoma vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni ko Jiova, ka solia vei kemuni na vakacegu edaidai, me kakua saka ga ni mudu. Emeni. Amen. Amen. Vinaka saka.